Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Anggota DPRD Banjarmasin nang tergabung di Komisi 3 melakukan kunjungan ke PDAM Bandarmasih Banjarmasin dengan didampingi Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin untuk melihat langsung tata cara pembuangan sisa pengolahan banyu barasih jelang tengah hari Rabu 28 Juli 2021. Anggota DPRD Banjarmasin yang tergabung di Komisi 3 melakukan kunjungan ke PDAM Bandarmasih Banjarmasin dengan didampingi Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin untuk melihat langsung tata cara pembuangan sisa pengolahan banyu barasih jelang tengah hari Rabu 28 Juli 2021. Kunjungan ini berkaitan dengan adanya laporan warga di sekitar kantor PDAM nang menyatakan bila sungainya tercemar. Untuk membuktikan kebenarannya, maka wakil rakyat ini didampingi manajemen PDAM Bandarmasih wan DLH Banjarmasin pun melihat proses pengolahan banyu barasih hingga melihat limbah nang dihasilkan. Masuk aja, ya, ya. Masuk, masuk di dalam lapangan. Dia lebih ini lagi, lebih kering lagi. Rombongan jua melihat kawasan di perkampungan sekitar kantor nang berada di Jalan A Yani, Pal 2,5 Banjarmasin Timur ini. Dari ini memang ada bekas lipasan kah bahasanya? Ini tahap kedua nanti mungkin sampai. Ketua Komisi 3 DPRD Banjarmasin M Isnaini usai kunjungan wayah takuni Prima TV meminta PDAM Bandarmasih untuk sesegeranya menangani endapan lumpur nang mencemari anak Sungai Kuripan ini, jangan sampai persoalannya berlarut-larut. Politisi Partai Gerindra ini menegaskan, bila Komisi 3 akan kembali mencek ke lapangan untuk melihat dibarasihi atau kadanya endapan lumpur dari anak Sungai Kuripan. M Isnaini berharap permasalahan ini jangan sampai terus terjadi nang berakibat membawa dampak pada warga. Lihat tadi, pian yakin itu memang lumpur dari PDAM kalo, Pak? Ya, kalau melihat dari warna kuningnya memang itu adalah sedimentasi hasil dari pengolahan air yang ada di PDAM. Tetapi juga itu kan tidak seluruhnya, apa, itu, apa, seluruhnya adalah untuk sedimentasi dari PDAM. Ada juga limbah-limbah masyarakat. Nah, kita berharap bahwa ini, karena ini adalah mungkin apakah ada dana CSR yang ada di mana, di PDAM, dan PDAM juga sudah berjanji untuk apa, mengelola ini sehingga tidak ada lagi permasalahan tentang adanya permasalahan lumpur yang dibuang ke sungai. Sementara itu, Direktur Operasional PDAM Bandarmasih, Supian, mengakui bila endapan lumpur nang masuk hingga membuat dangkal sungai lantaran sedimentasi hasil pengolahan banyu barasih. Namun upaya pembersihan pun sudah dilakukan walaupun balum 100%. Menurut Supian, endapan lumpur nang masuk ke sungai itu kada 100% dari limbah pengolahan banyu barasih milik PDAM Bandarmasih, tapi jua ada rembesan limbah domestik lainnya. Ke depan, Supian berjanji akan menyediakan alat pengolahan lumpur atau dekanter supaya kadada lagi limbah lumpur nang masuk ke sungai. Limbah tersebut memang sudah bertahun-tahun isunya, memang mungkin hampir 10 tahun yang lalu, tetapi perlu yang kami informasikan bahwa beberapa tahun terakhir kita sudah melakukan upaya-upaya. Memang sampai saat ini belum 100% tertangani secara sempurna. Jadi karena perlu investasi sehingga bertahap. Mungkin di awalnya dulu 100% zaman 10 tahun yang lalu ke sungai, terus investasi kita ada 25% yang bisa kita olah. Nah, saat ini sudah hampir 90% itu sudah kita olah. Memang ada limpasan yang terakhir ini, limpasan kurang lebih 10% apabila ada hujan. Karena penampungan kita tidak cukup, limpas ke sungai. Nah, jadi seperti diinformasikan Pak Ketua Komisi 3 tadi bahwa selain kita akan memperbesar penampungan, kita juga akan melakukan investasi untuk suatu alat yang namanya dekanter. Nanti dekanter tersebut bisa kami harapkan 100%, mudah-mudahan tidak ada terjadi insiden tertentu, 100% bisa meng-cover pengolahan lumpur kami. Sehingga tidak ada lagi yang bisa masuk ke atau merembes ke sungai. Supian menambahkan, untuk jangka pendek, PDAM Bandarmasih akan mengajak warga melakukan pembersihan anak Sungai Kuripan tersebut agar dampak sedimentasi lumpur kada semakin menebal.